Жәабран 25-26-тәи амшқәа рзы иацҵан Аԥсуа ҭҵаарадыррақәа ракадемиа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵаарадырратә институт ахыбраҿы арҭ амшқәа рзы имҩаԥысуа аҵарауаҩ-археолог, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат Михаил Михаил-иԥа Гәынба диижьҭеи 100 шықәса аҵра иазку 70-тәи аихшьала ҭҵаарадырратә сессиа. Иахьа хымшуп ҳаԥсуа ҭҵаара институт аҿы аихшьалатә асессиа мҩаԥысуеижьҭеи. Ишыжәдыруа еиԥш, сынтәа ҳара ҳсессиа иазкуп аԥсуа ҭҵааруаҩ, археолог ду Михаил Михаил-иԥа Гәынба 100 шықәса, иара 100 шықәса ихыҵра иазкны. Иара хаҭалагьы уҳәозаргьы, ҳара ҳсессиа сынтәа иубилеитәуп, 70-тәи сессианы имҩаԥысуеит. Асессиа хацнаркит жәабран 25 рзы, аҩаша, раԥхьатәи археолог Михаил Михаил-иԥа ихьӡ шаху еиԥш, раԥхьатәи аартрагьы археологцәа роуп иаазырты, ажәахә бзиаӡақәагьы рыман. Уи аҽны археологцәа рнаҩсангьы ижәытәӡатәу абжьаратә 100 шықәсазтәи аҭоурых аҟәша аусзуҩцәа ажәахә бзиаӡақәа мҩаԥыргеит. Археологцәа ртәы уҳәозар, иахьа аҭагылазаашьа шыҟоу жәдыруеит, аҷкәынцәа иахьа иааиҵагылаз рус иахьымӡо аҟынӡа убас инеины иҟоуп, избан акәзар, ишаҳдыруа еиԥш, Аҟәатәи аԥшаҳәаҿы иаадырԥшит аиҭашьақәыргылара усқәа ирыбзоураны иааԥшыз антика иахәҭаку абаашқәа рцәынхақәа иаадырԥшыз, убра аусура иаҿуп, анахьгьы арахьгьы ҩнапык ала шырҳәо еиԥш иахьӡоит ҳәа иаҿуп. Ари асессиа атәы ҳҳәозар, убас ажәахә бзиаӡақәа иара Михаил Михаил иусумҭақәа, иара инысымҩагьы уҳәа иацҵаны иҟарҵақәо зегьы-зегьы ахцәажәарақәа ыҟан. Иацы асессиаҿы иҿыцу, иҿыцӡатәу аҭоурых, Аԥсны аҭоурых атәы ажәахәқәа ирызкын, нас аетнологцәагьы. Иахьа ҳусура иацаҳҵеит, уажәы ашьыжьтәи ахәҭаҿы афольклористцәа ажәахәқәа ҟарҵоит, ҳзыӡырҩқәоз ажәахәқәа рганахьала зегьы угәы иахәаратәы апрофессионализм ду аарԥшны рыҭҵаарадыррақәа, уи шықәсык, ҩышықәсык, хышықәса, ԥшьышықәса, хәышықәса аҟынӡа иаҿызгьы иааихшьаланы ажәахә бзиақәа ҟарҵеит. Асессиа аҩбатәи амш азы аицхыраареи аидгылареи аԥсуаа рытрадициақәа рҿы ахҳәаа ҟалҵеит аетнологиа аҟәша аҭҵаарадырратә усзуҩы Марина Барцыц. Ну, раԥхьаӡа иргыланы ҳара аԥсуаа ҳетика, ҳара ҳҵас, ҳқьабз убас ҳаҟан, ҳажәлар маҷны аибашьра аҭыԥаҿ ҳанхон, ҳаибашьцәан, ҳкультура еибашьратә культуроуп, ҳкультура коллективисттә культуроуп. Ҳара мчыс иҳамаз абри ҳаидгылара акәын изхысҳәаауа, ҳаидгылараҿы ҳкультура аԥхашьаратә культура ҳәа иԥхьаӡоуп, ахьӡи ахьымӡӷи изы ауаҩы дахықәу адунеи. Ҳажәлар маҷымкәа ҳҭыԥ ас иахьыҟаз аҭыԥаҿы мчыс иҳамаз аидгылара акәын, аидгыларақәа аформақәа ирацәаӡоуп, аидгылара ешьарала иҟоуп, жәлала иҟоуп, жәларла иҟоуп, ажәлар реидгыла шԥаҟарҵоз, аимак змаз ҳаизарақәа, ҳдемократиатә институтқәа, асходқәа ззаҳҳәо аизара ҳҳәоит иахьа. Ҳахшыҩ ахьеилаҳҵоз, акы аҟны ҳахьааибагоз, ажәлар зегьы аӡәны ихәыцӡом. Ҳахшыҩ еилаҵаны, аиаша ҳашьҭаланы, аҵабырг ҳашьҭаланы амҩа еицаҳԥшаауан. Насгьы аиҳабы-еиҵби аиххәыцра, аиҳабы ииҳәаз ахымԥара, аибашьратә культураҿы усоуп ишыҟоу, иерархиа ыҟазароуп, аиххәыцра. Нас ахаҵеи ԥҳәыси ауасеи абгеи реиԥш еизыҟаҵаӡамызт аинаалашьа. Амал змази, амал иара ԥсышәа жәаӡам. Измази измамзи, урҭгьы, абра исҳәон, адәахьыла даамысҭоуп ҳәа, дынхаҩуп ҳәа иузеиҩымдрааргьы ҟалон реилаҳәашьагьы ала, иабџьар хәыҷык иаҳа иеиӷьзароуп акәымзар. Уи иахьатәи ҳаамҭа ҳазҭагылаз абри аҩыза абас ахара агылара ирацәаӡаны измоу, зынӡа измам иахьыҟалаз ари иахьатәи аамҭоуп. Уаанӡагьы ыҟан, нас, ананамга ззырҳәоз ахымхәа хауа, амни аҩбатәи ахәҭа исызлацәажәоз аицхыраара, убри ала хәыҷык иаҳа еизааигәан. Ажәакала, ҩ-стратегиак ҳаман ҳара аԥсуаа. Акы, адәахьтәи иуқәлаз хымԥада уи ҿагылароуп, знапы шьҭызхыз хымԥада аҭак иуҭароуп, аҩныҵҟа аҭынчра, аилибакаара, акаҟны аибагара, аибагара. Аҩныҵҟа уашьа шьак ауҭәар уи маҳагьаран, аҩныҵҟа аимак ҟалар иаразнак еинраалатәын, ажәлар ус инумраалар, убри аинститутқәа рацәаӡаны иҳаман аформақәа, аинраалашьақәа. Аҭыԥ ду ааныркылон иара асовет система аныҟалагьы, аҳәынҭқарра ҳа инаҳцәыӡгьы ашьҭахьгьы ада ԥсыхәа ҳамамкәа иахьагьы аҳәынҭқарраҿы иҳамоуп асовет старейшин ҳәа иҳамоу. Совет старейшин ҳәа иҳамоу иахьагьы абри ҳҵасқәа, ҳқьабзқәа, аформақәа, егьыс аинрааларақәа, аимак аҿы ахьыҟаз, абри иашаӡам ҳәа зҳәо, иашоуп ҳәа зҳәо, мамзаргьы ирымҳәои акомментари ҳәа абри азакәан аҿы абри абасоуп ишыҟаз ҳәа изҳәо, иахылаԥшуа, анагӡара иахылаԥшуа, ари аетикатә системами, азакәан аҟны ианымзаргьы иахылаԥшуа ҳа институтны иҳамоуп. Ауаҩы аԥсраҿы ҟәҟәаҳәа ауаа дрылагыланы дреихсны ажәлар игылоу ишьо, аишәа ихатәоу ауаҩы аҟәҟәаҳәа уеихсны дыхәны, нас иҵегь ихәы ауаҩы дуԥҟәо, аибашьраҿы ихәы ҳаикьысӡомызт. Ихәы ауаҩы аибашьраҿы икьысӡом. Ихаҵароу ихаҵарами, уи шьоуроуп, уи шьоураӡам рҳәон, иара аԥҟарақәа ыҟан, аԥҟара иахысыз, изхысҳәаа, абри асистема ҳаман аҩныҵҟа аҭынчра ҳәоуеиқәшәа иаразнак аинраалара, идырхьшәашәон иаразнак. Хәыҷык, ихьӡ хәыҷык иааидыргон, нас ауаа абжьалон, ҳара абри иахьа хьаас иҳамамшәа ус иаушьҭны, уи ус иабап ҳәа ус иуӡом, ҳара ҳҭаацәак ҳауп иҟоу, уаԥсҵәык ҳаҟоуп. Убри ҳаидгылара атәоуп. Егьыс аицхырааратәы ҳҳәозар, еицхыраауан ҭыԥла, уажәы ақыҭаҟны аҳабла ыҟоуп, аҳаблаҿы аигәылацәа зегьы, рызегьы аԥсра рзааит, ацуҭа, амца иҩызшо ауаа рызегьы аԥсра рзааит, рызегьы арыцҳара, ацәгьа бзиа изырҽеиуада? Ачара аныҟоу аԥхьа игәылацәа ааганы, ушьҭа ара ақалақь аҿы азалқәа рышҟа ҳааит, аха иахьагьы аресторан аҿы иҟаҳҵоит, аха агәылацәа рзы ацә шьны, нас ачара ашьҭахьгьы сшәырԥшӡеит, сеиҿышәкааит. Аԥсра аныҟалак, аԥсра зырҽеиуа агәылацәа роуп, арҭ џьабацәоуп, иара агәылацәа гәакьацәа, урҭгьы ирыцџьабон ажәытә. Акәац иахатәаӡомызт, аҳәҳәабжь ахны иузхысҳәаауа, ацәгьа бзиа, агьыс, аҩны блыма, ажәытә ауаҩы иҩны блыр, рыцҳара дақәшәар, 10 шықәсан ак ҟалар, иҭаацәа шимаз иаашьҭыхны џьара иуацәа рҿы дҩеины аӷыжәра абри аӡын зимовка ҳәа, иҭаацәа убра иныжьны убра дныҟәнагон. Аҩны ҟазҵо, хымԥада, уивсны уцар ҟалаӡомызт. Аҩны заа идыргылон иамахәҭақәа ицхрааны. Нас ииасуаз зегьы аангыланы иқәныҳәаны ҳабаухәари, избанзар, ҽнак алаф рҳәо иргылатәын. Аӡы иҵызхуа ауаҩы, аӡха, аӡы иҵызхуа, хымԥада, уивсыр ҟалаӡом, уи ажәлар зегьы еицыртәуп. Ауаа еицыртәу ҳәа акы ыҟоуп, амҩоума, аӡума, абноума, аҳәырҭақәа еицырзеиԥшу аҟны аидгыларақәа. Изхысҳәаауа, аидгылара џьара ацәарала, ешьарала, нас аиурақәа ыҟоуп, ешьарала, шьала, егьыс жьрацәарала иҟоуп искусственный аиуара бжьарҵо, уажәы ара афольклористцәагьы уи иалацәажәоит, уи аформақәа хкны, хкы-хкыла иҟаны, ааӡарала иҟаны аиуара бжьарҵо, егьи амаха иҵаны, ишьасҭ ҟаҵаны, егьины. Изхысҳәаауа, абарҭ аформақәа иахьагьы аицхыраарақәа, Кьараз иаҳҳәап, уи егьа еибашьратә гәыԥуп, еибашьрахар. Абри ҳа ҳаибашьраангьы убас иҟан. Аҳаблак аҟынтә, қыҭак аҟынтә уажәы Мгәыӡырхәа ҳа ҳавзвод аҿы иҟақәаз егьыс, аишьцәагьы гәакьацәагьы еицуп, аиҳәшьаԥацәа аишьцәа, нас абри аҳабла еицатәу. Амцахара, абри Инал-иԥа дызлацәажәоз амцахара, уажә Кьаразгьы еибашьратә гәыԥын, аха аицхырааратә гәыԥын. Дыԥҳәысеибоума, мамзар баша агәылацәа рҽааибыҭаны иааицхыраауан. Напеилаԥса уаҩ дааӡоит, лабеилаԥса уаҩ дашьуеит рҳәоит. Аԥсуа ҭҵаарадырратә институт аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ельвира Ешба-Чкок Симон Кананит Афон Ҿыцтәи амонастыр 150 шықәса ахыҵра иазкны асессиа азыӡырҩцәа ирыдылгалеит ари аганахьала еизылгаз аматериал. В этом году знаменательная дата у Новоафонского Симона Кананитского монастыря. Ему исполняется 150 лет со дня основания, вот осенью, в октябре месяце. И исследование, посвящённое этому монастырю, вот к истории русского монастыря, было подготовлено. Исследование, безусловно, представляет научный интерес, прежде всего потому, что связано с историей возрождения православия в Абхазии и основанием крупного монастырского комплекса. В исследовании особое внимание уделяется религиозной политике Российской империи на Кавказе. Мы сегодня можем смело констатировать, что одна из страниц истории как Абхазской православной церкви, так и Русской православной церкви в Закавказье, вот это основание Новоафонского монастыря. По документам, источникам конца 19-го, начала 20 века, если быть более точным, в 1879 году были утверждены права этого монастыря, и он вошёл в историю как Новоафонский Симоно-Кананицкий монастырь. Вообще, огромный русский монастырь, в частности, когда мы говорим «русский Афон», мы подразумеваем русский монастырь святого Пантелеймона, который располагался на горе Афон. И буквально вот несколько слов относительно этой горы. На тот период, речь идёт о последней четверти 19 века, гора находилась в пределах Османской империи, и в каноническом отношении она подчинялась Константинопольскому патриарху, Вселенской патриархии. И, с одной стороны, это был такой идеальный образ как бы единения христианских народов, но, с другой стороны, это был такой жёсткий сплав, в котором, как в зеркале, отражались все противоречия, политические противоречия этих народов. И вот уже на тот период гора Афон, можно тоже сказать, что она была как бы основным православным центром, где стекались монахи восточноевропейских государств. И, конечно, хотелось бы подчеркнуть, что изучение церковно-политической истории вот русского Афона, оно, несомненно, представляет интерес не только для изучения истории вот России, Балкан, Ближнего Востока, но и для истории Абхазии, вот хотелось бы подчеркнуть, потому что она связана с тем монастырём, с русским монастырём святого Пантелеймона, братия которой организовала у нас на территории Абхазии крупную монастырскую инкорпорацию. Асессиа ахԥатәи амш аартын афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Зураб Џьапуа ашәа ҿыцқәа ажәабжьҳәаҩы Маадан Сақаниа ирепертуар шьаҭас иааганы аҵарауаҩ иҟаиҵаз ажәахә. Таиф Аџьба зааӡатәи илирика афольклортә шьаҭақәа ртәы ҭиҵааит апрофессор, аҭҵаарадыррақәа рдоктор Валентин Коӷониа. Аԥсуа жәлар ртрадициатә хәышәтәышьазы рҭҵаарақәа ирызкны асессиа лажәахә азлырхиеит афольклор аҟәша аҭҵаарадырратә усзуҩы Шьазина Џьапуаԥҳа. Дасу ихәшә иааҵраҿы иҟоуп рҳәоит ҳажәлар. Аԥсны иқәынхо аԥсуа жәлар еснагь ирыман рхатәы хәышәтәышьақәа, ирыхәшәтәуан иеиуеиԥшымыз ачымазарақәа. Уи ус шакәу иазааҭгылахьеит ҳаԥсуа ҵарауаа Шьалуа Инал-иԥа, Иван Аџьынџьал, Лилиа Акаба, Сима Дбарԥҳа уҳәа аӡәырҩы. Светлана Наҷҟьебиаԥҳа «Лексика народной медицины в абхазском языке» захьӡу ашәҟәы давторуп. Зураб Аӡынбеи Таисиа Аланиаԥҳаи «Лекарственные растения флоры Абхазии» захьӡу аусумҭа ҭрыжьит. Москва, Миклухо-Маклаи ихьӡ зху аетнологиа институт аҿы «Народная медицина абхазов» ҳәа хьӡыс измоу атемала акандидат диссертациа лыхьчеит Стелла Арышԥҳа. Акрызҵазкуа зҵаароуп аԥсуа жәлартә хәышәтәышьақәеи иахьатәи амедицинеи реизыҟазаашьа, уи иазкызароуп иҷыдоу аҭҵаамҭа. Ҳара хықәкыс иҳамам ари аусумҭаҿы ус еиԥш иҟоу аганазааҭгылара. 2010-2025 шықәсқәа рзы исзазгәаҭаз атема аԥсуа жәлар ртрадициатә хәышәтәышьақәа инақәыршәаны, аԥсуаа иахьатәи рыхәшә ҟаҵашьақәа рзы 170 анҵамҭа ҟаҳҵеит. Анҵамҭақәа аныҟаҳҵоз ҳарҭааит Очамчыра араион ақыҭақәа: Река, Баслахә, Тамшь, Ҷлоу, Кәтол, Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа, Аҟәа араион Ешыра ақыҭа, Гәдоуҭа араион Аҷандара, Бӷархықә, Ҭҳара, Дәрыԥшь ақыҭақәа, Гәылрыԥшь араион Агәыӡера аҳабла. Ианаҳҵеит аԥсуала ахәшәқәа ҟазҵоз ахәшәтәыҩцәа, исыркьаҿит, дара ахәшәқәа рыхьӡ сҳәаӡом. Ахәшәтәыҩцәа рҟынтәи Ҷанԥҳа Занҭариа Тамшь, Абыхәԥҳа Цыргәыша Ҷандара, Оҭырԥҳа Бӷархықә, Цәеиҭԥҳа Дрыԥшь, Ибрагим Ремзи Лыхны, Лашәриаԥҳа Гәыӡера, Аҟәысԥҳа Нинуа Баслахә, Карамзи Кәрыкь Ешыра, убас ирацәаҩны. Ҳанҵамҭақәа аныҟаҳҵоз, ахәшәтәыҩцәа ҳразҵаауан, ирацәаҩума шәыдҵаало аԥсуа хәшәқәа рзы ҳәа. Изларҳәоз ала, иахьатәи ҳаԥсҭазаараҿынгьы аԥсуа хәшәқәа ахархәара бзиа рымоуп. Аԥсуа хәшәы умыхәаргьы, иуԥырхагахаӡом рҳәоит дара зегьы. Урҭ ахәшәқәа зегьы шамахамзар аҵиаақәа ирылхуп. Иахьанӡа ахәшәтәышьақәеи ахәшә еилаҵашьақәеи изларыхәшәтәуаз аҵиаақәа рыхьӡқәеи зегьы еиқәхаҵәҟьаны изнымхазаргьы, имаҷым ҳныҟәарақәа ирылагӡаны ианаҳҵаз. Аԥсуа жәлар рыҩныҵҟа иҟан аҟазацәа, ахәшәтәыҩцәа дуқәа. Ахәшәтәыҩцәа рыҩныҵҟа аҳәса реиԥш иаҳԥылеит ахацәагьы, зықәра неихьоу абыргцәа реиԥш, зықәра бжьаратәызгьы, иара убас иқәыԥшыз, абиԥарала еимырдоит рԥышәа: ан, аԥҳа, аҭаца, анхәа, аҭаца, маҭ, аб, аԥа. Излаҳарҳәаз ала, ирыхәшәтәуан еиуеиԥшымыз ачымазарақәа, еиқәдыршәон абаҩԥҵәарақәа, иҭадыртәон иҭԥаз абаҩ, иара убас ирыхәшәтәуан ахҳәыцрақәа, аҟәаҟәарақәа. Иԥҵәаз абаҩ еиԥыршьуан, еиқәдыршәон, еиқәдыршәаз абаҩ аткьац ианырҵон, ирыҵлон, иҿарҳәон иԥахны, ас изыхәшәтәуаз аҟазацәа ҳәа ирышьҭан. Ахәшәтәыҩцәа рхы иадырхәон игәаҭаз еиуеиԥшымыз аҵиаақәа, урҭ ирылхны иҟарҵон аиҵарԥхьақәа, ахьшьтәқәа, арыжәтәқәа. Еиҵарҵон ӡхьамԥшла, мамзаргьы еиҳа иџьбараз арыжәтәала, уаткала. Ҳзыҿцәажәоз ахәшәтәыҩцәа ишазгәарҭаз ала, ахәшә злеиҵарҵо арыжәтә ауатка мыцхәы иџьбарамзароуп, 50 градус еиҳамзароуп. Џьара-џьара ианаҳҵоз ахәшәтәыҩцәа излаҳарҳәоз ала, ахәшәқәа злырхуа аҵиаақәа рхаҭақәа рдыруеит, аха рыхьӡқәа рыздыруам, еиқәымхеит. Урҭ ахьеиқәымхаз зыхҟьаз аҵиаа ахьӡ аҳәара ҟалом ҳәа иахьазырыԥхьаӡоз акәхап. Ианаҳҵаз ахәшәқәа злырхуаз аҵиаақәа иреиуоуп амҵарбаӷь адац, иара ахаҭа ахышәҭ, мамзаргьы иара абӷьы, мамзаргьы ахышәҭ ианыҟалалак, иара акакалқәа иҟалаз ихәшә дуны ирыԥхьаӡоит. Ахәрыбӷьыц, апап иҳаскьын ҳәа изышьҭоу, лымҳардагәа, адырӡы, апырпыла, акәадас, ашәшьыбӷьы, аҳәаркама, ажьафархь, аџьамԥаз, ауадаба, амаахыр адац, ацгәыхш, аҭакәхәшә захьӡу, захьӡ ҳзымдыруа, аԥшахәшә, убас ирацәаӡаны. Аҵәыуарақәа ржанртә еилазаараҿы аныҳәаԥхьыӡқәеи ашәиԥхьыӡқәеи рҷыдарақәа ртәы дырзааҭгылеит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Саида Ҳаџьымԥҳа. Аԥсуа ҵәыуарақәа рыҩныҵҟа аныҳәаԥхьыӡқәеи ашәиԥхьыӡқәеи рҷыдарақәа. Аха шьаҭас ишьҭысхит Ҳџьынџьтәылатә еибашьраан иҟаҵаз анҵамҭақәа, уи шамахамзар зегьы Аԥсуа телехәаԥшра архив иатәу аматериалоуп. Убра сзааҭгылоит ҳара абри еиҳа хазы абжьааԥны еиҭаҳҵаауа аныҳәарақәеи ашәирақәеи, урҭ вербальная формулақәа ҳҳәоит, убырҭ абри даҽа жанрк аҩныҵҟа рыԥсы шҭоу. Шамахамзар уи азҵаара иазкны аҭҵаамҭақәа ыҟаӡам, аха егьыс, аԥсуа филологиаҿоуп изысҳәо уажәы, егьыс адунеи аҿы абарҭ аҩ-жанрк ирзеиԥшу шырацәоу азгәарҭахьеит аҵарауаа. Уи еиҳараӡак изыхҟьо ҳәа ирыԥхьаӡо ауаҩы абри иҭагылазаашьа. Аҵәыуарақәа рҿы уара иуҭаху акы агәылгара, убри агәылугаанӡа, убри аҿы унеиаанӡа, уҩныҵҟатә мчқәа зегь цоит. Еиҳарак иахьа ухьаҳәны, 30 шықәса раԥхьа иҟаз ан лҵәыуара, ан лыҷкәын дихатәаны лҵәыуара, луаз, рхәыҷқәа уа ирхагылоуп. Убри иара иуҭаху агәылхра мацара, абри апроцесс ахаҭа, убри хьанҭоуп ахаҭа. Егьыс иагәылкааны унапаҿы иануку, шьҭа уи атекстологиа аганахьала иамоу ивариантқәас. Уажәы сажәахә аҿы сазааҭгылоит, иаҳҳәап, ашәирақәа рҿы формуланы иҳамоу, ушә нкыдуҵааит, ушә ауркааит ҳәа иҟоу, абра аҵәыуарақәа рҿы иааҳәны, ашәыркы, уан ашәыркы, уаҳәшьа ашәыркы, абрахь ахы дырхоит, ари шьҭа иҟалаз акы еиԥш. Иҟалаша, шәираны иҟалаша аамҭа ами иамоу, араҟа шьҭа иҟалаз акы еиԥш. Убырҭ рыҩныҵҟагьы абарҭ реихылҿиаашьа, убри аинтерес зҵоу акоуп. Нас аныҳәаԥхьыӡқәа иара аҭынч ԥсҭазаараҿы, аԥсра-абзара, аха егьыс аибашьраангьы ирымаз аҷыдара ҳәа иалыскаауеит сажәахә аҿы, аибашьҩы иҵәыуара иқәлоз, иара ицеибашьуаз аҷкәынцәа, убырҭ рықәлара иаццәырҵуан аныҳәаԥхьыӡқәа. Убри хаз ҷыдараны иалыскаауеит, избанзар уаанӡа уаза шәаны илҳәоз, еиҳарак лхахьы ирханы, нас лыҷкәын хымԥада изырханы, убырҭ рықәлара еиҳа абри азеиԥш рыцҳара, нас ԥхьаҟа ацара, агәышьҭыхра ацны хымԥада абри аибашьраан ирҳәоз аҵәыуарақәа, нас амыткәмақәа анаҳҳәогьы ыҟоуп, агәкаҳареи агәышьҭыхреи еилаӡҩоит. Агәкаҳара мацара иҳахьыз ҳәа ус акәымкәа, агәышьҭыхра, аԥхьацара, иахьа зыбжьы дсырҳарц исҭаху ан, сара сҿы инҵәаат абри ҳәа абас лҳәоит. Изаамҭанытәиу асессиа иацҵахоит жәабран 27 рзы. Фаина Матуаԥҳа, Торник Амичба, Абаза аканал азы.